Komið sæl, velkomin hingað í hvort það er útför eða meðdúsur eða bara upphaf, það er spurning. Þetta er alltaf að útgáfu dagur geltandi vatns, nýrar útgáfu frá meðdúsum sem hefur verið 35 ár tæp í prentsmiði. En Sjón ætlar að segja hvað því öllir. Aðeins, en í tilhengu af sýningu hér frammi, þá ætla Benedikt Hjartarson að vera með erindi um Medusu og alþjóðlegan súrrealisma, en hér á borðinu eru þrjú bindi ritraðar um framúrstefnu á Norðurlöndum frá aldamótum 1900. Og fjórðabindi er væntanlegt, þar er eitthvað mynd, minnst á Medusu, hún hlutur Dagsdóttir skrifar. Ok. En bindið, gjörðu svo vel. Kæra þakkir og gaman að fá að koma og vera með þetta erindi eða spjall með ykkur í dag. Það verður meira hlöðskennt, kannski spjall sem okkar að fara aðeins yfir hvernig við getum horft á Medusu, hvaða starfsemi er þetta, kannski dálítið út frá þessu verkefni sem að Ólafur nefndi. Við kemum aðeins úr þeirri áttinni, við erum að horft við menningarsögu framúrstefnu á Norðurlöndum í mjög alþjóðlegu samhengi, skoða ákveðna tengingar og þar koma ákveðin sjónarhorn líka á kannski hópa á hreyfingar eins og Medusu og mér langar að svona spjalla aðeins út frá þeim forsendum og útfyldur er með greinum Medusu í fjórðabindinu sem við náum vonandi út á næsta ári og lokum þessari röð og sömuleiðis er ég kannski með punkta sem ég er að byrja að vinna með Medusu. Ég er að vinna núna grein um íslenskan súrrealisma í víðara sögulegu samhengi líka og er þá að skoða Medusu þar og er svona rétt að vinna með að staða. Það er þetta mikið að gerast í rannsóknum á súrrealisma núna því að tíminn tikkar og það er 1924 líka. 2024 ætlaði ég að segja framöndan, það er aldarafmæli súrrealismans og auðvitað mikil gróska í rannsóknum og ekki bara á súrrealismanum og fyrirhluta aldarinnar heldur í alþjóðlegu samhengi og inn í samtíman. En ef við byrjum á aðeins hér þá erum við að tala um í rauninni 8 ára tímabil þar sem hópurinn er starfandi og það eru nú margir af þeim sem eru í þessum kjarnahóp sitja nú hérna í dag og þið skrýtti fyrir mig sem þið vanur að fást alltaf við dauða höfunda sjáframenni svona marga af þeim hér Sjón, Þór Erdón, Ólafur Engilbertsson, Matthías Magnússon, Einar Meðlagsi og Hámar með kjarnahópurinn segir auðvitað fleiri sem koma að starfseminni þar í kring og ansi magna þegar maður horfir yfir starfsemina á þessum árum. Það eru hátt í 30 útgefnar bækur. Það eru 2 ára tímabil, eru þeir með gallerí, sýningarstað í skrubbubúð og fjöldi sýninga þar, komum inn á það á eftir. Það er fjöldi upplestur á gjörninga sem við erum á þarna 5 ára tímabili og það er þáttaka í erlendu samstarfi, birting í erlendum tímaritum, þáttaka á sýningum erlendis sömuleiðis. Og þetta er kannski dálítið sjónarhóti sem er langar að taka inn í umræðuna og þetta spjallum Medusu í dag. Ég hugsaði dálítið hvar byrjum við. Eitt af því sem að við getum sagt þegar við erum að fást í framúrstefnuhreyfingar, tímaritin eru gríðarlega mikilvæg og alveg
burt séð frá því á hvaða tímabili við erum að vinna. Tímaritin eru mörguleiti í framúrstefnu hreyfingum almennt séð grundvallar vettvangur og þá ekki síst yfirlýsingar og programatískir textar þar sem hópurinn stígur fram með sína sín og sína stefnu. Hér úr hinu súrrealíska uppskurði, tímaritinu 1982 og mér fannst þáttu forvitinu þetta að byrja á að líta aðeins á þennan texta sem útgangspunkt. Við erum þáttakendur í sameiginlegu ævintýri sem heitir súrrealismi og hófst með gruninu að ekki vera allt með feldu. Við berjumst fyrir frelsi mannsins til að lifa og deyja á sama hátt og hann dreymir. Það ætti að vera full ljóst að núverandi þjóðskipulag fullnægir þessari kröfu engan við. Og við ætlum að leggja okkar á mörkum til þess að hinn rauðu og svörtu verðmæti lífsins fá að blífa óhindruð að þeirri heimsmynd sem krefst þess að allt hafi tilgang, notagildi og sé skynsamlegt. Að þessu marki munum við vinna á þann hátt að við sýnum í athöfnum okkar skáldskap, myndlist, göngulagi, það getur göngulaginu, tilneyingar til að afhjúpa veröldina svo að jafnvel hinnar smæstu einingar hennar ljómi í skýrinu frá henni nýja sólmorgni. Við munum láta ykkur klökkna gleði þegar riddararnir og flétturnar fá aftur hinnar sönnu merkingu sína. Þetta ættum við svo realistarnir að gera. En þetta átti forvitnilegu texti þegar við nálgumst hann úr hinu íslenska samfengi og ég myndi að sömuleiti halda því fram að við sjáum í rauninni hér með Medúsu upp að súrrealism á Íslandi og kannski innan bókmenntavettvangsins fyrsta hópi sem stígur fram með markvissum hætti sem framúrstefnum hópur sem hópur með skýra sín, sameiginleg stefnumið, sameiginleg markmið markmið fylgir sér á baki ákveðna stefnum sem verður súrrealismið hér. Auðvitað á súrrealismun á þessum tíma sér ákveðna hefð innan bókmennta, innan myndlistar og innan fagurfræði. En það sem mér þótti sérstakt hér er þeir stíga fram sem hópur og boða súrrealisma sem í rauninni skipulegt verkefni, ekki bara í list, heldur líka í lífsháttum, samanber göngulagið. Þarna langar mig að taka aðeins upp spurninguna og hún mun elta okkur dáttir. Hún gerist að hópur ungmenna í Breiðholt á þessum tíma gengur inn í starfsemi súrrealismans, tilengar sér súrrealismann og fyrir að boða súrrealíska byltingu á Íslandi á þessum tíma. Að mörguleiti getum við sagt að Medúsa hafi dóttið setið á sínum stað í bókmennt- og menningarsögunni. Við vitum af henni, við lítið á stundum sem ákveði tilraunakennt tímabil, tilhlaup aðfarar tímabil að hlutum sem að gerast síðar. Og lykilatriði í þessu samhengi væri afmarkað tímabil. Og ef við tölum að þetta sitið dálítið á sínum stað, væri kannski ágætt að taka hérna þessa tilvitnu sem ég tók sem yfirskrift eftir höfundarsjálfu Birgittu, texti sem heitir Hvað í ósköpunum er Medúsa. Og drengirni voru með læti og gáði alls konar bækur sem öllum fannst svo skrýtnar. Auðvitað er það þannig að við getum talað að súrrealismin eigi sér ákveðna hefð og ákveðna sögu líka í íslensku samhengi. Við horfum tilbaka í fyrsti textin þar sem súrrealismin er nefndur, 1926. Þekktu við þar við Halldór Laxness, þar sem hann er að tala brotuminni á Palmata-ljóðið og úlinginn í skóginum. Þar segir Halldór Laxness, ég veit hér byrja allt þessa stefnu. Ég vil lesið allar helstu bækur eru manna fjalla. Oft vitnaði þetta og líka fjallað hvernig Halldór sé á kafi í súrrealism á þeim tíma. Síðan sjáum við hann talar Rotimenia Palmata. Ljóðið segir það ort í anda hinnar nýju skáldskaparstefnu sem kviknaði árið 1922 og nefndi súrrealismi.
eitt af því sem við getum staldrað við hér er akkur að tala Laxness að 1922. Surrealisma ávarpið kemur 1924, þar sem surrealismin er stofnaður. Ég held að einfaldasta skýringin á því sé svo að hann hefur ekki André Breton og frönsku surrealistar í huga, heldur James Joyce og Ulysses og vitundar streymið. Punkturinn segja við undirstreika þarna er þegar við tölum surrealism í íslensku samhengi eins og mótast frá sjónarhorni Halldórs Laxness á þessum tíma og við sjáum það ganga áfram í gegnum áratugina sem fylgja. Surrealismin verður í rauninni einhvers konar stíll eða stílhefnd, einn möguleiki til hliðar við aðra sem hægt er að grípa til í samhengi nútíma bókmynda. Það er alltaf annar tónn en við sjáum hér í byrjun úr hérum surrealíska uppstöðning. Við getum sömuleiðis horft í því samhengi á þýðingar sem fara að koma surrealismanum síðar, hvernig surrealismin ratar inn í það samhengi þegar menn eru á eftirstríðsárunum að byggja upp einhvers konar hefð, og ég myndi segja hefðarveldi módernisma á Íslandi, eins og í byltingi, þá kemur surrealismin með þar inn, sem einn möguleiki á mörgum og við getum að mörguleiti sagt surrealismin og aðri straumar, margir sem tengjast framúrstefnu, liggja dálítið á jaðrinum. Það eru kynntir inn sem hluti af hinu nýja landslagi en það er ekki kannski sá straumur sem verður þungamiðjan í módernismanum eins og hann er tekin upp á Íslandi. Það sem ég vil segja með því er að í módernismanum er, eins og hann byggist upp á Íslandi, verður ákveðið hefðarveldi og surrealismin er að mörguleiti þar á jarðinu. Þetta verður mikilvægt þegar við förum að skoða hópinn svo með þessu hvert hann sækir og í hvaða hefðir. Við getum talað sérstaklega tvo listamenn og höfund af eldri kynslóðinni sem gegnaðu mikilvægu hlutverki, það verða Jóhann Hjálmarsson og Valfrið Flóki, sem að tilheyra mörguleiti straumum sem er að vinna með aðra hanga innan nútíma bókmynda, nútíma listar heldur að vera ríkjandi hérna heima, þar á meðal surrealism. Og við getum tekið upp stutta tilvitnum hérna í sýningarskrána Líksneiðar og Aldinvaug 93 eftir Jóhannar. Þar sjáum við í rauninni þetta sama koma fram og ég var að gera þessu umtalsefni af löngum engins viðleikni til surrealismi í íslensku skáldskap að höfundar hafi ekki gengið langt í því að sinna þessari stefnu heldur oft stutt surrealísk tímabil. Sem við sjáum í Medúsu er einhvers konar programmatískur og gegn heill surrealismi sem settur upp sem verkefni. Sömuleiðis að afmarka hópinn, skapa sér ákveðna hefð. Við greiðum hérna niður í áðan þennan texta, 85, hvað í úrskupunum er Medúsa. Hér sjáum við meðal annars þessa tilvitnun hér, hún er dálítið gróf, hún er stækuð upp fullt af vinum þegar hefa Flóka og Hilmar, Gyrði og Braga og Þorra, Hallgrím og Skarastorm, Sigga Páls og Kristín, Möggulóf og Dag, Björk og Kukl og Gramm og fullt í viðbót. Fullt í viðbót þar opnaði upp en hann er líka auðvitað skilgreining á hópnum og hverjir eru og það er líka verið að skapa sér ákveðna hefð sem við sjáum mjög oft í surrealismum. Ólíkt mörgum öðrum framúrstefnu hreyfingum er surrealismi mjög upptekinn á því að móta sér ákveðnar hefðir. Ekki ef við horfum á eins og hreyfingar eins og fótalismann í kalka þessum áherslan er á í rauninni hefðar rofið, slíta sig frá öllum hefðum. Og forvitnilegt fannst mér að reykast á þessa tilvitnun hér á leitarhugurinn að stefnuyfirlýsingu Breton's 24, við getum sér vísum í þessari lýsingu áðan. Lýsingin hjá Breton í fyrsta manifestóinu á vinahópnum og upptalningin sem að þar kemur.
Þannig leið í rauninni þessi gjörningur, það er gengið inn í ákveðina surrealíska hefð í framsetningu. Það var mér fyrir talsvert mörgum árum kannski dálítil opnun á metodusluhópin og fara að skoða hann á nýjan hátt og maður er svona enn svolítið bara að byrja á því. En að koma að hinu súrrealísku uppskuti, tímaritinu. Þessi listi sem ég sé þar aftast. Það er forvitnir upp í þessum lista, armböndin 17, það er listin sem slíkur. Það er að segja tengslanetir sem við sjáum varpast. Vísanirnar í og tengingarnar við alþjóðlegu tímaritin. Hluti af þessum tímaritum er hér í skápinu frammi núna, Dunganon, sænska tímaritin sem Tony Bú segir með. Þannig að sjáum við líka sömuleiðis tímaritin eins og Melmoth og önnur. Eitt af því sem veikir í mér þegar ég sé þennan lista er alþjóða samhengi og kannski hefðin sem að gengið er inn í með þessu. Þetta kannast ég vel við frá fyrir hluta 20. aldar. Þar sjáum við lista, auglýsingar og tengslanet fyrir tímarit á þessu tagi mjög víða. Hér frá í rauninu öðrum og þriðja áratugnum er mjög algengt að við fáum aftast í tímaritunum töflur á þessu tagi. Þar sem við getum séð þetta alþjóðlega tengslanet framúrstefnunar birtast og það verður gríðarlega mikilvægt vegna þess að oft erum við með hópa, hreyfingar, tímarit, jafnvel einstaklingar með tímarit, einangrað í sínu alþjóðlega samhengi, ná sínum breiðari lesendahóp í gegnum alþjóðlega dreifingu. Samfélag einstaklinga með skild áhugaefni. Þetta er dálítið grunnur að kannski þessu nýrri rannsóknum á framúrstefnunni sem tengslanet og hluta því sem við höfum verið að gera menningar sögunni, að taka þessum norrænu listamenn sem oft virka einangraðir í sínu þjóðlega samhengi, skoða þá sem hluta af því alþjóðlega neti sem þeir tengjast og eru hluti af. Og þarna fáum við ákveðið sjónarhóll sem nýtist okkur líka til að skoða hóp eins og Medusu. Eitt af því sem er verðt að hafa í huga og þar eru kannski að verða á þennan breytingar líki rannsóknum á surrealismanum. Eitt af því sem er sérstakt við surrealisman sem framúrstefnuhreyfing eða avantgardhreyfingu er að hún er býsna langlíf. Samanborið við hreyfingar eins og fútturismann eða dataismann eða annar var þetta löngu mikil saga. Hvort sem við tölum hreyfinguna í kringum Breton í Frakklandi eða hinna alþjóðlegu hreyfingu með öllum sínum löngum. Og í rauninni erum við með virt, surrealist, alþjóðlegt, tengslanet alveg fram á 9. áratuginn og lengur jafnvel. Það hefur kannski verið dálítið í rannsóknum á surrealismanum ríkjandi þá viðhorf að surrealismin komi fram þarna á þriðja áratugnum, blómstrið þarna kannski kringu 1930, tegir sig síðan áfram, síðan vopnist út að síðan síðan einhvers konar viðtökusaga eftir. Þetta er að mörgu leiti að breytast og ég held að það sé mikilvægt þegar við skoðum surrealismana skoðið ekki sem hinna upprunalegu hreyfingu sem komi þarna og síðan síðan einhvers konar endurrómur aðeim í fagurfræði. Og Medusa er auðvitað mjög forvitnilegt og mikilvægt dæmi um þetta hvernig surrealismin sem virt verkefni getur ratað inn í íslenskt samhengi undir lok 8. áratugarins. Það sem ég held að sé líka mikilvægt þegar við horfum á hóp eins og Medusu. Það er spurningin hvernig skoðum við hóp og starfsemi af þessu tagi. Ég held að sé mikilvægt að við komum okkur út úr þeim farvegi
að skoða hópana út frá okkar þjóðlegu bókmenntasögu og listasögu. Þar sem hóparnir verða oft mjög afmarkaðir og einangraðir. Þeir verða frávik frá meginreglum. Þeir lenda einhver leiti á kantinu jafnvel í bókmennta og menningarsögunni eða sem tilhlaup af einhverju öðru. Þegar við erum að fást við hópa af þessu tagi er mikilvægt að spurningin sé frekar þessi hvar er þetta staðsett í hinu alþjóðlega samhengi surrealista hreyfingar. Að leitast við að skilja starfsemi hreyfingarinnar út frá því alþjóðlega samhengi, inn á því landakorti. Að skoða tengingarnar við hópa, tímarinn, einstaklinga erlendis og sömuleiðis að reyna átt að segja á því hvaða hópar eru það, hvar eru þeir staðsettir, í hvaða samhengi, hvar eru þeir í þessu landslagi surrealismans. Þetta er kannski dálítið önnur tegund af spurningum til að nálgast hópinn. Til að varpa þess ljós á þetta tók ég hérna upp á dæmi. Dunganon, Camouflage og Jaron Philosophical er Fungus og Gíðólu Granú. Þetta mun vera tímaritin samkvæmt þeim upplýsingu sem ég hef erlend tímarit þar sem hópurinn á efni. Á sýningunum í skruggubúð eru verk eftir meðlum hópsins, það er sýninga á verkum eftir Jóhann Hjálmarsson líka og sömuleiðis erlendir listamenn sem þar eiga verk Tony Pusi á þar verk á sýningu sem kemur snemma á samt fleirum, Vladislav Buter, Rudi Zeller, Susanna Wald, John W. Wilson og síðan er allsverfið sýning, ég getum ekki þetta brauð. Þú er ekki markmið að fara ofan í þessar sýningar sem slíkar að hitta samhengi sem við langar að varpa ljósi á. Að horfa þessa starfsemi sem hluta af alþjóðlega surrealismunum. Brjóta okkur út úr því að skoða starfseminna út frá hinu innlenda samhengi. Og auðvitað verður þessi starfseminnan alþjóðlegs eða þverþjóðlegs tengslanets að þessu tagi gríðarlega mikilvæg í litlum bókmenntakerfum og innan einangraðra menningar vettvang eins og hér á landi. Hérna tók ég bara sem dæmi eitthvað af þessu efni og sýningum. Hér úr Dunga núna again, þetta eru tímarit sem eru núna á sýningunni. Hérna getum við séð líka, ég tók efni sem við lítið með til að við sjáum inn í það. Eitt af því sem mér finnst formindinu þar sem fræðum hann er líka út frá samhengi hópsins hér er að þarna sjáum við Þóreldur, Ólafur er með verk og aðri sem til hérna sjón er hérna og þeir sem er inn í hreyfingunni flóki ég hérna með líka með myndefni í þessu að segja það er líka breiðari sem tekur yfir kannski ákveðnar svona ólíkar kynslóðir eða aldurshópa breiðari mynd sem við sjáum þarna í mikið alþjóðlega samhengi og aftur sjáum annað af þessum alþjóðlegu norrænu rítum hér aftur úr Dunganon og ég tók líka listan hér með sömuleiðis programmatískum inngangstextum þar sem er opnað inn í hinn alþjóðlega surrealisma og hinn á surrealisku byltingu. Og mér langar kannski að loka erindinu aðeins á þeim nótum og taka kannski dálítið þennan hól í hæðina að sem ég opnaði dálítið á að skoða surrealismann sem ákveðna grundvallar
ástöðu. Kannski sjáum við ákveðnar svona bóhemískar rætur framhaldstefnuna líka skína í gegn þarna í surrealismanum í afstöðu til stofnana, gagnrýni og annað. Hinn surrealíska grundvallar afstaða í list og lífsháttum og sömuleiðis í afstöðu til stofnana. Og þessi tilvitnun var einfaldlega of skemmtileg til að sleppa inn í þegar maður talar hérna landsbókasafni Arni Jóhamar. Ég lendi því hitti þeirra að einu eintaki bókminn í taskana hnuflað á mál og menningu. Þar voru að verki útsendar af landsbókasafnins í samráði í forherta eigundur vestfjörnarinnar. Þeir gengu mér að segja svo langt að gefur kvittum fyrir þjóknæðinum eins og þetta væri sjálfsagt mál. Síðan spásseruðu bóarnir niður eftir í safnið sitt og það reikföllur bókinu. Fólk er að þakka bókin er í heilu lagi því bréfið þínu segir orðrétt reytin eru varðvitt í upphannu búningi, það er mikil svo nýjum til þakka fyrir það, en ekki við segja að bókum hafa verið vísvitandi misþyrnt þar til nú nýmverið og það er Landsbókasafnið Íslands. Alltaf heyrir maður eitthvað nýtt. Surrealísk hugverk eiga lítið erindi í stofnunni hins opinbera. Þess vegna hefur Medusa staðið fyrir því að fjarlægja þau saman og gengur verkið bara nokkuð bærilega. Ég ætla að láta máli mínu, held ég, bara lokið á þessu. Kannski er ég í því hlutverki að vera svona miðlari inn í þetta umhverfi með reyndinu. Takk fyrir mig. Spurning hvort okkur fyrir einhverjar spurningar. Spurningar, eitthvað svo leiðis. Takk fyrir þetta, hún talaði mikið alþjóðlega samt og kannski sérstaklega þessa málverk. Er eitthvað samhljómur á milli þess sem er að gerast á Íslandi eða Breiðholtinu og Skandinavíu og Evrópu? Er að koma svona unga kynslóði, er þetta eldri skaldurlistamenn, er þetta eitthvað sem er að vaxa, er þetta nýtna? Hvað með þessu? Nú eru eflaust einhverjir hérna á Franskarberg sem gæti að svara þessu betur en ég. Þetta er eitt af því sem að ég get þó sagt þetta er eitt munurinn á Íslandu og hinu Norðurlöndunum er að hinn Norðurlöndin eru dóttir stærri. Og það eru fleiri hópar, það er að segja heldur við höfum kannski stærri og breiðari flóru þar. Og það er þá líka ef við tölum eins og til að mynda tímaritu Dunganon, Tólipúsi og sænska tímariti, þá er það hreyfing sem er virk á þessum tíma. En síðan eru aðri surrealista hópar þar líka, sem eru kannski vinna aðeins í aðrar áttir. Og oft eru þetta líka inn í þessum framhústefnu hópum og hreyfingum og surrealista hreyfingu líka fylgir þeir á baki ákveðna stefnu. Það er að segja það eru líka núansar og konfliktar á milli hópa. Og það eru hópar af yngri listamönnum sem er að koma upp og gangi inn í surrealisman með kannski aðra skilning heldur en oft eldri kynslóðunar. Þannig að það getur verið búr að tvekja. Og landslagi hér verður að mörgur eitthvað held ég dálítið. Alltaf ólíkt. Ég get kannski bara talað út frá eigin reynslu. Bara sem dæmi þá upplifði ég að ég fór til Parísar 83. Það væru eiginlega kannski þrjár, fjórar kynnslóðir súrrealista. Og svo yngsta var svona einmitt á aldur við okkur í Medusu. Þeir voru í gátt tímarit sem við kölluðu Ojaron og við áttum efnið þar. Það var gefið út í Cannes í Normandí. Og síðan var aðeins eldri, það var gefið Gladiator með Camouflage. Og hann þótti
svona of herskór fyrir kynslóðuna þar sem var aðeins eldri, fases, reyfingur og fleiri. Og síðan voru enn eldri þessi elstu súrrealistar sem voru bara, ég heiti hana John Wellson, sem var í Melmoth og fekk að gista á gólfinu hjá honum. Þetta var, þetta tengslanet virkaði mjög vel að maður gat fengið að gista. Þannig að ég, hann fór með mér til dæmis heimsókn til Elise Breton og Sjón Benjó, sem voru svona kannski elsta kynslóð. Þannig að þú var eiginlega mjög mikil upplifun að fara þarna og Sigurjón getur, eða Sjón getur náttúrulega sett á því líka þennan heimsótt til þetta fólk og þetta var bara mjög, hérna, mikil upplifun að kynnast því að hvernig mismunandi viðhorf innan súrrealista hreyfingar voru á þessu tíma og á þessu stað. Það var svona tengingar yfir í anarkisma eða þó bara beint sem sagt svona fagurfræðilegar pælingar. Það er mjög mismunandi. En bara aðeins varandi þetta í bréf að hérna það er náttúrulega núna erum við eiginlega komin í 360 gráður að í þessum efnum að komum við það færandi hendi en hérna eins og er líka tilefni það að og það er kannski alveg rétt að bókum hefur verið misjönd á vissan hátt hérna og við erum að reyna að bregðast í því líka að það er nýkomin bókverkadeild inn í safninu sem að ég er í raun og veru að standa fyrir björgunaraðgerðum á bókum meðal annars ljóðabókum sem hafa verið stimplaðar í bakkofyrir og límdar og hafa náttúrulega verið í útlánum en hérna núna eru margar settar í bókverkasafnið og eru þá ekki sem sagt verið settar í gjörgæslu í hérna forverslunni og eru lagaðar til og reynt að taka límiðan af þeim án sæði líka þær. Nokkar af þannig bækur eru komnar inn frá Miðhúsu. Við erum að reyna að stoppa í götin og sýningin er meðal annars til þess að stoppa í einhver göt þannig að helst allt efni frá Miðhúsu sé hér innan hús. En það hefur eins og týnst margt og núna bara fyrir nokkrum dögum voru að finnast nokkra síður í þessu tímariti Geltandi vatni. Sjón vill kannski segja á því að hann fann þessar síður og ég ætla að afhenda þetta og í raun og veru er þetta ný útgáfa frá Miðhúsi og við erum að sem sagt kannski að opna það nýja útgáfa og segja því að tekið þeim. Góðan daginn. Já, það er nú búið að segja þeir allt sem segja þarf um Geltandi vatn. En þetta var tímarit sem var til stóð að gefa út með reglulegu millibili. En eins og þið vitið að þá er nú saga íslenskra framúrstefnu tímarita sú að þau koma yfirleitt út að fyrsta tölublað kemur út og svo er svona hapa og glappa hvort að annað tölublað næst. Það er ágætið saga af slíkri útgáfustarfsemi. Og fyrsta tölublað Geltandi vatns kom út snemma árs 1985 og ef ég man rétt þá var það selt eitthvað í bókabúðum, ég samt ekki vissum að þau hefur tekið við þessu að þetta var nú bara svona áttblöðungur. En við vorum við þetta með okkur og tókst að koma þessu út. Sjálfsagt þessum 50 eintökum eða eitthvað sem var ljósritað á ljósritun og stofu hér á Hverfiskotan við manni. Það var strax drifið ég að smala efni í, hérna, smala saman efni í annar tölublað og
af einhverjum ástæðum þá var ekki farið með það á ljósundunarstöðuna á Hverfisgötu. Fólk hefur upptekið við byltingastarfsemi öðrum hérna, rýlinum akkurat í apríl 1985 og það er verkefni fyrir Benedikt að finna út úr því hvað þið vorum að gera í apríl 1985 þegar ekki munum við það. En eins og hér hefur komið fram að þá er svona helsta og merkilegast efni blaðsins þetta bréf frá Jóhamri til deildarstjóra við Landsbókasafn Íslands. Og hér eru byrt slitur úr bréfi frá deildarstjóranum sem er sjálfur Einar G. Pétursson sem hefur hér við deildarstjóri með það verkefni að hafa af okkur bækur. Og við byrtum hér eitthvað slitur úr bréfinum frá honum og síðan er svona bætt í og Jóhann var útskýrði það. Þarna sé hann hafi valið sér vitlega svo landstæðing. En nú er svo komið að við erum hér í dag og hér liggur fram í samningur til undirrituna og það er augljóst að þetta er uppgjafarsamningur. Við náttúrulega játum okkur sigraða af Landsbókasafninu en ekki án þess að hafa tekist það markmið okkar að framkvæma súrrealíska byltingu á Íslandi. Því að Ísland árið 2020 er hreint út sagt algjörlega súrrealískt miðað við það sem það var 1925. Og það var Bragi Ólafsson sem benti mér á að verkefninu væri lokið fyrir nokkrum árum því að þá var þingmaður sem að kom upp í pontu á Alþingi og fór að tala að þetta og hitt sem væri verið að gera og segja þarna væri algjörlega súrrealískt. Og þá hugsaðum við með okkur og þá var þetta bara verkefni lokið. Þannig að það er alveg komið tími á það að afhenda þetta allt saman. Já, á einum stað voru til fjórar blaðsíður af geltandi vatni og fjórar blaðsíður voru týndar. Og það var ekki fyrir en bara fyrir vikur umri sem að þær byrtust upp úr umslagi sem að áttu að innhalda eitthvað allt annað og mikil heppni að skyldi ekki hafa bara búið að henda fyrir löngum. Því að það var örugglega með einhverjum opinberu stimpli líka og áttu ekkert að vera í mínum fórum. En hér er gestandi vatn og hér er kassi fullur af einhverju fangetti og helmingin glerkossunum frammi. Ég ætla hann ekki að segja margt, en varandi þetta alþjóðlega tengslanett og það sem við vorum að gera hérna, þá má ekki gleyma því að hluti Medúsumanna var í hljómsveit sem að kallaðist Van Houten's Coco og Van Houten's Coco spilaði hér með öðrum hljómsveitum þessa tíma sem að hefur kallaði Rokk í Reykjavík og myndaði þar annars konar tengslanett. Og það er önnur saga hinnar hljóðrænu framúrstefnu þessa tímabils sem að þéttist í kringum grammið og purpilning og það tengslanett út í heim sem þar byrtist. En það var mikill samgangur þarna og samstaða. En það heitir þetta geltandi vatn. En ekki gjálfrandi vatn eða þögult vatn. Og hér má sjá hvernig maður lætur vatn gelta, við sjáum þess. Þegar ég ætlaði bara að geta að fara alltaf einna tölu hér og mér finnst bara gaman að hér séu svona Maggir og Jóhamar og Einar Belags og Óli og við göngum til uppgjafa samninga, er það ekki? Því miður erum ekki með pípuhall eins og Hiro Ito og Japansk keisari sko sem hann gat tekið ofan fyrir sigurviðrunum. En allir súrrealistar er ganga með ósýnilega pípuhall. Já, mér langar að þess að segja nokkur á Ingibjörg Sörestadur heiti ég til Landsbókavörður og ég hef búin að verða auga með þessu tölvöld lengi en alltaf bara á hlýðarlínu og alltaf bara fyrst með aldrei nálgast að mig fyrir en að þeir eru alltaf inn að fara nálgast mig hér í þessu húsi.
En svoleiðis var að ég var ráðinn sem hérna bókasinsfræðingur við Fjölbrautaskólann í Breiðholti árið 1980. Og fljótlega þá heyrði ég af þessum hópi, hún sem brölti, ungmennana hana og ég var sjálf náttúrulega ekkert mjög guðum þá, hérna, sýndi þessu áhuga. Og einhvern veginn komast upp í hendurnar á mér eitthvað af þessum útgáfum og við ákváðum bara hérna, í rauninni þyrfti bara að safna öllu sem að tengdist sko nemendum skólans og kennurum, fólk var nú eitthvað að vinna í svona einhverju bókaiðið. Og það endaði með því að það var reynt að draga saman bara allt sem að tengdist þessu og fleiri grúppum þarna. Og ég hygg að tíma hafi verið í bókasafni Fjölbrautaskólans í Breiðholti stærsta safn af metúsu útgáfum á landinu fyrir kannski utan það sem að var í geymslana hjá ykkur. Síðan þegar ég kem hingað þá kynist ég Ólafi og eða semst Ólafur kemur setna heldur ég vendar í safni. Og við förum að ræða þessi mál og svo kemur bókaskasafnið og svo hugmynd og þróun á því. Og svo var verið að reyna að smála saman sem sagt útgáfum metúsu í fyrra. Var ekki, rétt hjá mér. Mm. Já, og þá kemur ljós að einni bókinni var bara til eitt eintak skráða bókasafni á Íslandi. Og það var einmitt í Fjölbrautaskólanum í Breiðholti. Svo við höfum nú samband bara snarlega og útskýrðum máli og hvort að skólinn vildi ekki bara gefa þetta til Landsbókasafnsins og það endaði sem sagt hér þessi bók. Mér minnir hún hafi verið eftir Einar Möllans, ekki þar. Nei, það voru dauðaljóður eftir Þór Eldon. Þór Eldon, ja. Mittum eftir Björk. Já, já. En síðan var önnur, við voru vestfangarannir eftir Einar Möllans sem var í Kópavogi. Já, alveg rétt, við fórum fangar líka. Og þar var hún komin í geymslu, skýst mér. Og væntanlega sko í einhverjum æsingi eftir 20-30 ár þá hefði henni verið hent í einhverju grísjum sko. Ég bara gerir mér alveg hérna, já, sé það alveg fyrir mér. En allavega þá hérna erum við þá komin með svolítið gott safn hérna og í Landsbókasafninu og ég er mjög glöf en þetta fá þetta, þannig að minnst þetta vera svona bara alltaf áframhaldandi svona pínu samstarf og hérna gaman að því. Þannig að við þá að undirrita samningi. Já, ég vil líka sko þessi samskipti við Einar Gunnar Pétursson sko, hann var þessi kennar minn í bóksarsfræðinni á sín tíma. Kendi hérna, býtum við, það var handbókafræði, já, það er handbókafræði. Og hérna, hann er náttúrulega bara að sinna sinni vinnu og ég finnst þátti flott að Landsbókasafni á þessum tíma hafi verið búin að kveikja á þessu sko. Því að þar voru menn náttúrulega mjög mikið bara í svona hefbundnum íslenskum fræðum og sagnfræði og öðru slíku sko. Þannig að hérna, já, þar hafa menn greinlega svona kveikt líka. Þegar þeir vinir í það. Hérna já, við skulum hérna. Hvað er samtum hendina? Já. Svona hef ég á þess að þú áreitir undirriti samningi fyrstur af okkur. Já. Man þarf nokkur einhverk að það geti þess að fleiri en já, allir geti að finna samning. Hér er hoppað þetta hérna þá. Hér er henni. Sko að við kunnum þetta taka að fyrir nokkrum árum þá var sýning í listasafni Reykjavíkur á sögu smekkleysu og þar var í einu glerkassanum stöndið að dótti frá Medusu og á opningunni þá var ég vitni að því að helsti fagurkeri landsins
listaverkasafnari sem ég ætla ekki að nefna hér, stóð þar á samt einu helsta listamanni þjóðarinnar. Þeir voru að gjóa á þetta Medúsu efni og þá segir fagurkerinn, ég var eitthvað að vonast því að þetta myndi eldast vel. En þetta er alveg jafn ljótt á þetta var þetta ljótt á þetta. Þannig að við erum ekki að fylla samlega fögrum hlutum. Já, það er alltaf spurning, sko, hverju er aðstæð og hérna, það sem einu þykir fallið, það þykir öðru ljótt og hins veginn. Þannig að hérna, já, við skulum bara hafa þetta galopið. Já. Gerðu þú þetta skrifa líka? Já, þetta er þetta. Ég erum að lopna af, sko, þannig að við erum allir með eitthvað styrkingar í. Já, þetta er ekki bara útgáfur sem við erum afhendað, það eru líka sem sagt einhver handrit, það eru boðskort, bæklingar, bakkort. Síðan er komið inn í hljóðsafnið sem er hér að það eru slændur sem er búið að færa yfir á stafrænt forum. Þannig að þetta og vel heima hér í Sjóksir. Þetta er bara bæklingar sem eru í hljóðsafninu til fylgja. Þegar maður hlustar á kassettur þá getur maður skoða bæklingar í leiðinni. En bókverkasafnið er sem sagt í þróun og það er hérna hægt að fá lánuð bókverk hérna niðri. Í lesal, það er ekki að lána úr húsi. Þetta er svona, hér hafa fundist bókverk sem voru í útlánum, en eftir að var farin, það er ekki áhersla bókverk að þá var bókunum kipt úr útlánum, en hérna eru þá, það er hægt að skoða það hér hérna hús. En við bara þökkum fyrir í dag og við erum afhendum. Já. Afhendum. Fórlega. Já. Þetta Einar hefur þurft að stjórnast. Mynda þessu. Já. Það er ekki. Þetta er listið hér að sem er. Já. Svona. Já. Svona hefur þetta aðeins.